Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, berjumpa kembali di channel kami ya. Nah, jadi pertama-tama saya ucapkan terima kasih untuk kalian semua telah menonton video kali ini. Dan semoga yang menonton video kali ini selalu diberi kesehatan dan kelancaran rezeki tentunya. Baiklah, untuk video kali ini saya akan sedikit berbagi ya untuk kalian semua. Nah, jadi bagaimana cara mengobati batuk dalam 5 menit. Sebelum lanjut, bagi kalian yang hadir di sini dan juga belum tekan tombol subscribe, silahkan tekan tombol subscribe-nya terlebih dahulu dan bisa aktifkan loncengnya sehingga terlihat berdering agar kalianlah yang pertama kali tahu jika ada video terbaru dari channel kami ini. Nah, yuk lanjut saja. Nah, di sini saya sudah menyiapkan bahannya, rempah-rempahnya yaitu berupa kencur. Nah, ini saya dikasih tahu oleh saudara saya. Nah, bahwa saudara saya ini memiliki batuk ya, sedang mengalami batuk. Dan dengan menggunakan kencur ini batuknya langsung sembuh ya dalam 5 menit. Nah, jadi ini sangat cepat reaksinya. Nah, kalian silakan mencobanya di rumah. Nah, cukup ambil kencur ini ya. Nah, itu mungkin sekitar 1-2 gram. Nah, jadi ini kemudian tahap selanjutnya kita siapkan alat tumbuknya. Nah, ini ditumbuk terlebih dahulu. Nah, yuk kita tumbuk. Nah, ini sudah selesai ditumbuk ya. Kemudian ini sudah siap direbus. Nah, yuk kita rebus terlebih dahulu kencur yang telah ditumbuk. Baiklah, di sini saya akan merebus kencur tersebut ya yang telah ditumbuk. Nah, ini kalian membutuhkan air 2 gelas direbus hingga menjadi 1 gelas. Nah, kita tunggu saja proses perebusannya. Nah, hasilnya seperti ini ya, kencur yang telah direbus. Nah, jadi ini seperti ini. Nah, ini biasanya agak warna putih juga ya. Nah, jadi ini saya sudah merebusnya. Dan kemudian langkah selanjutnya yaitu tambahkan bahannya ya, yaitu 2 sendok makan madu. Nah, ini dapat melancarkan tenggorokan dan dapat juga mengatasi batuk. Nah, untuk kalian sahabat-sahabatku yang mengalami batuk ya. Nah, jadi bisa meminum 1 gelas. Nah, biasanya ini saudara saya hanya dalam 5 menit dengan meminum 1 gelas air rebusan kencur dengan ditambahkan madu dapat sembuh total. Nah, jadi ini dapat melancarkan tenggorokan karena batuk juga ya. Nah, ini dapat mengobati batuk berdahak, batuk kering dan juga batuk menahun. Nah, ini adalah resep dari saudara saya. Nah, jadi sekian, terima kasih, semoga bermanfaat. Jangan lupa bagikan video kali ini kepada teman-teman, kerabat, keluarga ataupun orang-orang yang membutuhkannya. Salam sehat selalu untuk keluarga Anda di rumah. Terima kasih telah menonton video di channel kami ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.